Tata cara etika batuk yang benar. Kamu sedang batuk. Tahukah kamu, ketika kamu batuk, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari saluran pernafasan, baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menular kepada orang lain. Dilihat dari sisi kesehatan, batuk memiliki etika tersendiri tanpa memandang apakah batuk tersebut disebabkan oleh penyakit menular atau hanya refleks dari tubuh yang disebabkan oleh benda asing atau iritan. Tapi kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk yang benar. 1. Saat kamu batuk, jangan lupa untuk selalu menggunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut kamu. 2. Buanglah tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. 3. Jika tidak ada tisu, maka kamu dapat menggunakan lengan bagian dalam kamu. 4. Kamu juga dapat menggunakan masker saat kamu sedang batuk. 5. Segeralah cuci tangan menggunakan air mengalir dan sabun, atau kamu juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. 6. Jangan membuang dahak ataupun ludah di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk ini, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Jadi, patuhilah etika batuk ini. Terima kasih telah menyaksikan tata cara etika batuk yang benar.